Satu, ngelah timpal, cara ngosin padi, langsung nguyak kedis, berangkat pules. Né barat anginé ngidang pules. Yén bekéné, nyén jani jak ngorta. Angin. Oh, angin. Kenapa hari ini kau begitu dingin? Oh, tidak tampak. Tapi aku bisa merasakan. Angin adalah udara yang bergerak. Kau datang dari laut ke darat. Itu disebut dengan angin laut. Tapi jika kau berhembus dari darat ke laut, kau adalah angin darat. Kau begitu agung dan menjadi sumber kehidupan. Itu yang disebut dengan Bayu Pramana. Oh, angin. Kau mempunyai banyak sebutan. Jika setiap hari kau mendera tubuhku, itu disebut dengan masuk angin. Tapi jika kau menyatu dengan minyak, kau adalah minyak angin. Kau tidak tampak. Ketika kau dicari banyak orang di pertokoan, mau disebut dengan kipas angin. Kau tidak tampak, tapi nyata. Ketika tiba-tiba angin itu ada di sebelahku, itu yang disebut dengan kentut. Berapa beler? Timpal berpuisi, ya, kentut. Nah, daripada sang ada yang ngorta, lan pulesang ibané bareng-bareng. Ini udah sampai nih, udah jago. Salah nuncep, bro. Nuncep, nuncep. Sing nuncep badané. Nah, iya. Ini kan permainan tradisional. Pidan, sabilang lakar Panyepi, pasti liu munyi meriamé. To ciri-ciri lakar peringatan hari raya. Wéh, gumi suba maju, gumi suba canggih, ci nu masih pianan kéné. Né tolih pianan canggih. Free Fire, Mobile Legend, dan PUBG. Pianan canggih. Wéh, apa mamané? Koral mamané. Kalau mau bangkong ngomong sama maman. SMA mana adané? Kuota bahan bakarné. Oh, nah, berarti yén buat ngelah petani, désa amun mama napené ya? Adi kuota. Kuota dulu mas aja deh. Nah, nah, nah. Son, malu. Cai milegan jak cai dua. Jani, kaukin timpal jak makejang. Ajak ngalih déng. Ditu, di sisin cariké ada kelapa gedé. Ditu ada punyan déng liu san. Sambilang ngintip anak mandes. Emang tongos manting ini pengagitané ngelah, ah? Jok ngaku-ngaku jogét. Yé, sing nawang, kaguné pengelahé. Oh, seneng. Ipidan, pas peralatan penjajah Belandané, ini ibu pengagune bareng dadi sesuai. Ah! Oh, mun suba kéto, kénkén, pas Belanda teka makejang, makejang apa gedé, pengagune, apa bambu runcing? Ah! Pas lakar nyerang, tembak, kan? Hah? Jauh kan tahu masalah. Jangan ada sakit ke sang pengagune. Wah, pasti lah. Apa lagi no? Sakit. Itu cenik. Mancing, kita mancing. Eh, tiba-tiba yang kejam. Ayo malu, malu. Nah, jadi bertegak begini. Nah, malu teh aman. Anak tuh genjeng iya sih. Gedé, makanya cenik, cenik, gedé. Woi, udah tak bong tinggi. Weh, pakai dogén tadi. Ada lakar aku saya juga. Hujan teh, nganggo jukut. Mé orang pedang bunguté. Wadah, kita lawang apa? Kalau lek cenik, biasa lah jukut kéné. Weh, timbal-timbal jam makejang. Mai ké malu. Jani, orang ini nyén carané manting ani beneh. Kénkén carané ngaé? Kéné carané. Carané manting ani beneh tuh, pantingan ané daki, sepatutné malu aji yéh. Alih mong deng ané long, suba kéto, ada ané di Sumedang, suba lantas kéto, apa maji yéh jangan. Ringso apang kati pesu didih. Nah, suba pesu didih ento, cekang pantingané ané daki to pang kati kedas, lantas tak pancingan, jangan basuh. To, sikatin aji sikat pancingan. Nah, suba sikatin to, kema angsarang ka telabahé, ditu umah apang kati leh. Ajang di paling nasi sela, menjebak. Ya, yakin pasti suba leh. Ada. Aman gén itu cai. Ada teng, ada teng, malu. Nah, jani lautang bén manting. Nah, nah, nah. Jadi, intip mau kan? Macam-macam yang saya. Nih, nih. Nang ujang mani-mani nih ngalih tengok aku begini. Eh, ini anak bakal nonton ngai layangan goblok-goblokan. Ada. Sing nawang ah. Nak sing tadi pelayanan kita. Meriam, goblok-goblokan, apa buin merecon. To nak berbahaya tekén déwék iraga padidi. Yén to mau keblak, terbakar, nyén tanggung jawab. Ada. Makejang sing dadi, lebihan aturan. Nah, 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 nah. Awan kéto, jani ganti pelayananné, ajaka mapelayanan masak-sakan. Itu kok bangunan meli, terus main adané. Kénkén carané. Né pelayanan satu lawan satu. Yén ané ngidang ngenénin sirah aksi batis, ia ané menang. Pelayanan aluh né. Yén bacang ané kéweh, sing ada ngerti. Jadi, ngalih ruang, muané bagi dua, dua bagi dua. Nah, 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 nah. Sekali bagi, muané lalu. Jadi, jepang ada juga. Nah, ih, pridan cang mesot tadi. Jangan pantingan banjar, cang apa mulih didi. Wah, nek jani cang malu dingin. Alah, bayangkan yang ini, wah, bejegek-jegek ini, usah kamu. Nah, jani tinggi bawa kejang dan alih bawa se. Halo, siap. 1-0. Jani duén, Bé. Né bakat lawan tiang, énggalan tiang kalah. Kalah sakétan. Kondén lawan orang kalah. Mah, bibihné malingkan. Dalam bebaya. Yén orang bebaya, senawa unak muat kuda. Jangan lanjut siat. Dong, so, dong, so, lawan. Lah, malu, jak lawan. Lawan. 1-0. Tuh kan si Sengidang. Wah, nggak jadi kenal dan bunyi, nah, nah, nah. Asia. Saja. Tunggu bakal lawan. Bakal lepas oleh Juman. Jangan kau kenal dulu. Sekarang lihatkan mata kamu. Eh, jadi lawan. Bahasanya. Eh, kena enggak, enggak, nyana kena azab, nyana mati membogas. Wanita itu tidak nanya apa di bangku. CCT itu. Nah, kéné bé, anak sing bani ngalah, asal kalah, ja ulah kén kroyok dogén. Makané, jangan selalu pandang rendah seorang wanita. Karena seorang wanita mempunyai tenaga untuk membuat kalian tak berdaya. Ajak ngawak ngolah bayu, da ngawak ngolah tenaga, yén beneh iraga ngolah bayu, Ayu né lakar tepuk. Yén pelih iraga ngolah bayu, bayu né lakar tepuk. Kunciné, yén dot menang, yén dot ngolah prestasi, tunjukkan kemampuanmu dengan sportivitas. Kéto masih percaya diri dengan kemampuan yang kita miliki. Yén jelék, jelék pada ngelahang, apa buin luh? Dangda iraga ngadokang kemampuan padidi. Kondén karoan, kemampuan anak to lebih luung, apa buin anak sing tawang? Nah, timpal-timpal jak mapecat, ané jani, iya, bener. Suba ya, Nyat. Nah, jani, pada semangat makejang, soto, ané wani-wani, di tengah pandingan ané lolo, neked jumahné. Nah,